Khe, Khuado pawi, kum khen pawi a cih pen hi ni maw. Cih pen maw. Khe, Khuado pawi, kum khen pawi. A lim bang hiah? Hi pa bang hi ci kei. Papi khat a lam kei. Khuang tum tawh bang. Papi maw. Khuado pawi pen bang hiam cih leh maw. Ya, i Zomite kum khen pawi e maw. Kum khen pawi cih ciang kum thak a tung ding e maw. Kum lui teng bei, kum thak a tung ding cihna. Tua pen bang hun a kibawl hiam cih leh, tanglai i pu i pate na lo kho e maw. March kha pawl ah lo khawng kihal in ah, April kha pawl khawng ah vaimimte kituh maw. Tua ciang May kha pawl khawng ah pen buh lei a bawlten buh tuh. Buh teng a tuh khit ciang vua pen Khuado ma a maw, pawi khat om lai. Tua pen bang hiam cih leh khuasiam pawi kici maw. Ahih kei leh khuabawl pawi zong kici. Pawlkhat ten sial sawm zong ci maw. Tua pen bang a deihna hiam cih leh amau a an cinte uh, an buh a tuhte khawng uh, vaimim a tuhte khawng uh hong hoih nading deihna tawh thungetna bawl uh e. In tua tengah vok khawng, kan khawng kigo maw, bawng khawng ahi zong i neih dandan tawh kivui a kan go in a tua pan a i an ne khawm ngeingai maw. An ne khawm ngeingai in a amau hun lai a bel zu le sa khawng ne ziahziah e maw, amau bel nuamsa ziahziah in a tua teng pawi khat bawl. Tua pen Khuado pawi ma deuh a maw. Khuasiam pawi bawl masa maw. Tua khit ciang a i guah khawng hong zu in a tua ciang a i ante hong po in a tua ciang a ante hong gol semsem. Vaimim bang hi leh, vaimim bang hi leh pen bel amah i July kha pawl a maw. July kha pawl a pen kila thei ta maw, kila thei ta, a gau ngom ta e maw. Tuate la in a tua khit ciang a man siang hang e ci a, a vek vua khuazang bup vua a man siang uh ciang a kikum in a tua ni bang ni Khuado pawi bawl leng hoih ding a le ci a kikum uh na maw. Tua ciang a a ni khat seh uh na tua pan a khua hong do uh maw. Khuado pawi hong bawl uh e maw. Khuado pawi pen tua pen an lak khit ciang a kibawl ahih ciang a an lak zawhna pawi zong kici thei maw. Tua ciang a an lak zawh lungdam kohna thungetna pawi zong kici thei ding ahi ve maw. Kum bei, kum lui teng man ta, kum thak sungah lut ta ding cih kum khen pawi zong hi pah maw. Tua den a i cih mah bang a bang hiam? Ke, Khuado pawi, kum khen pawi cih mah bang a maw. Lo khat le khat, khua khat le khat a an cin uh kibang lo e maw. Sim lam a cing, sim lam a cing vaimimte a cingte na July kha an la ta maw. Hih mal lam a te na pen mal lam cih ciang a i a zang zaw deuhna mun, le hoih zaw deuhna munte ah buh kicing e. Maw, buh tua i nek nek an tangte kicing. Tuate bangin pen bel i October kha ahih kei leh November kha khawng a an kila thei pan e. Aw, an min pan, tua pan a la pan uh. Tua a lak khit uh ciang a an buh a cingte a ding a bel i Khuado pawi pen October ahih kei leh November pawl ah bawl thei pan e. Maw, cih dan a i an cin tawh kizui a khua khat le khua khat Khuado pawi a hun kibang lo e maw. An lak khit ciang a kibawl hi maw, khai ciang a maw. A yang tu lamlam ciang pen i October kha sungah cih bawl ding ci a kithukimna tawh maw. Phawkna kibawl hi tai ve tun tai mel maw phawkna. A taktak hi nawn. A taktakte hi nawn maw. A taktak a Khuado a bawl uh cianga pen ni thum bang sawt thei a. Ni thum bang, a tawm penpen ni thum bang sawt thei. Ahih kei leh ni li bang zong sawt thei maw. A ni masa ni pen kigin ni ci maw. Kigin ni ci na, tua tengah kigin ni pen a bang kiging uh hiam cih leh gamlak a pai un a maw. Takkung, takkung te a cim tata maw. Takkung te a cim tata. Takkung hiah, en ni maw hiah takkung. Hiah video ah en ni maw. Hih pen bel video cupa ka lak hi na. Tuhun ciang bel takkung ei kiangah om lo nawn mel lo e. Ko neu lai khong bel om e. 1980 cih kim pawl khong ah. Mau pak nei lo, mau pak pak kha. Pak zong nei mah e, a gah zong. A gah nei lo hi lem. Mei lah kila. Tua pen nidang a hih ei electric meite om nai lo vai cianga tua mei dinga, zan cianga mei dinga kila e. Hihte pen kuang mahmah e. Bel a mei lah i cih pen hi dan tai ve. Takkung pana a themthem a kilakhia maw. Ina tua pen hal leu cin. Namtui lua. Kiang iska. Halo. Nidang a pen hi mei, electric meite om lai. Te kizang. Tua pen ni masa ni hi ven maw. Khuado pawi a kigin ni uh pen amau hi dana mei a det ding uh. Gamlakah mei lah va tom, mei lah va la maw. Tua pen kigin kholhna maw. Ina pawlkhatte na khuasung khuapua, innsung innpua hahsiang e. Hahsiang. Hahsiang cih ciang lopa khawng a om niainuai le hokhia siangsak. A cianga tuinak khawng maw. Va hahsiang, tui hoih taka hong pai theih nadinga va bawl. Cih dan. A dang hi ve. Tua cianga han khawng a va pai uh e. Dai hawh ina tua han a va pai ina. Han khawng va hahsiang maw. Lopa khawng a po ziaizuai te khawng. Phuk. Botkhia. Ina tua cianga nupite khawng ina i han a va pai maw. A sisate kiangah i va pai ina Khuado bawl ding hi hang e. Hong pai vo. Lu le sa ne ding hi hang e cia va ko uh e maw. A hiang bel i khanglui ngeina e tua pen maw. Amau Pasian, ei a nungta Pasian thei nai lo ciang ai. Kha khawng a om lai kei ding sa uh e. Tua pen ni khatna maw. Kigin ni. Kigin ni a man cianga i a ni nih ni pen kau bet ni kici maw. Kau teng, dawi teng, kau teng, beng khemang, hawl khemang cihna e maw. Bem khawngah tua hei ka khawng tawh deih taka i san damdam ina. Tai khia vo, tai khia vo. Na zum ne ku nam sia e. Na ciah hun tai, ciah ta vo, na zi na ta hun zong ngak lai ci. Khawng ci pong maw e. A yang bel amau um taktak e maw. Tua lai hun a pen amau dawi khawng um. In not khia e. Ciah ta vo, ciah ta vo cina. I thau neite khawng ina maw. Thau khawng tawh kap, a kap dana Deih tak a lau a thau ging sak e phung. Tua maw. Tua ciang a tua pen a ni nih ni maw. Kaubet ni.